saib muab koj su noj. Muab tsis? Na, koj hais dab tsi na? Xeeb, kuv xav hais tias wb txhob sib yuav ntshe yuav zoo dua. Na, yog vim li cas koj thiaj li koj rau kuv na? Xeeb, koj xav paub los? Vim koj yog tus neeg txom nyem, txawm koj yuav kuv los koj pab tsis tau kuv niam thiab kuv txiv os. Es kuv xav tias koj kav tsij mus tsev os. Wb txoj kev niam txiv ces tso tseg tib no xwb os, es koj kav tsij pais tsev os. Kav tsij khiav mus, ntxub koj dhau mus, tsij mus. Luag li koj yeej hlub tsis tau na txiv, kav tsij khiav mus. Ntxub luag, ntsej muag pluag, kav tsij khiav mus. Ntxawm twb los, ntxawm los. Tij laug, twb yog tias wb mus saib niam tais lawm, niam tais tsis pub koj niam ntxawm nrog kuv los los, lawv hais tias peb tsev Hmoob txom txom nyem los cas muab tsis tau los, lawv twb tsis pub koj niam ntxawm nrog kuv los. Los, kav liam mas tub kwv, yus txom txom nyem ces luag yeej saib tsis taus yus es tsoom nkauj tseem tshuav coob coob, tsis los los kav liam, wb mam li mus nrhiav rau siab rau koj. Txhob tu siab, mus tsev txhob quaj, txhob quaj, mus nrhiav rau siab koj xwb. Siab xav tias yuav Paj Nag lub neej thiaj yuav zoo, thiaj yuav tsheej. Ua cas yuav tau los Paj Nag tseem ua no rau yus thiab ne? Ntshe peb ua neeg nyob txawm muaj kev hlub npaum twg los ntshe yuav swb tus muaj nyiaj muaj txiaj, vim tam sim no nyiaj txiag thiaj muab tau txoj kev sib hlub. Zaum no ntshe Paj Nag tsis kam yuav kuv ces kuv yuav mus nyob ib rooj ntug kom deb deb, tsis txhob pom thaj chaw ntawm no ib zaug ntxiv li lawm. Yog lawm, hu rau niag Hmoob Meskas seb niag Hmoob Meskas los txog twg lawm. Ub, niag npawg yog niag no kawg ntag. Tiv ntau. Nyob zoo os me tub. Ntawm no yog kawg los mas es, no koj los txog twg na me tub? Twb los txog hauv Vias ntag. Ntuj, me tub, yog li ces kav tsij los tsuag tsuag na, es kuv tus me ntxhais twb nyob hauv tsev tos koj es ob hnub ntawd mas kuv tias nws tsis nyob lawm no tab mas nws twb rov qab los es koj los txog li ntawd ces los tsuag tsuag na. Nws tos tos koj tas zog li os. Li ntawd mas na. Es li ntawd na, sib ntsib dua. Ub, zaum no mas tus Hmoob Meskas no los txog mas yus yog niam mas yuav tau 5000 dollar mas ntshe nyiaj ntau heev os. Yog yus thiaj tau coj mus ua vaj ua tsev zoo. Yog kawg zaum no. Ntuj, yog. Zoo siab tshaj plaws li. Me ntxhais, txhob kom xov tooj, koj tus Hmoob na kuv twb hu na, nws twb los poob rau nram Vias os. Ib pliag no nws los me ntxhais, mus ua kom koj zoo nkauj tshaj plaws cuag cov das las Suav zoo nkauj li na. Tso tso, muab tej xov tooj no cia pab pab tso tso, tso tso yuav tau nyiaj. Meskas los txog ntawd tiag sav. Hais, nyob zoo tais. Nyob zoo me tub ntse, koj los? Kuv, lub tsev no puas yog Paj Nag lub ne? Yog kawg mas me tub. Los saib Paj Nag na, Paj Nag puas nyob los? Nyob kawg. Me tub, los txog ces los zaum no. Los. Ub, deb kawg niam, nej nyob deb ua luaj li. Tsis deb mas me tub, deb tshaj plaws li os. Sov kawg li thiab. Pem no ces nyob toj siab ces yeej sov sov li no tiag me tub tiag. Ua li Paj Nag puas nyob tsev los? Paj Nag nyob mas. Me ntxhais, tuaj no no kuv hais koj. Na me ntxhais, tus Hmoob kuv hais koj tias yuav los saib koj na. Me tub ntse, koj puas nyiam kuv tus me ntxhais na? Yog koj nyiam ces yog muaj khoom txog tes ces kuv muab kuv tus me ntxhais rau koj xwb tiag. Ok niam tais, nej nyob teb chaws no los nej kuj nyiam nyob peb cov Hmoob nyob sab ub thiab yom? Yog mas, kuv tsis nyiam nyuaj me tub. Los? Niam, 5000 nyob hauv lub hnab no na, khoom txog tes na. Ua li mas me tub. Me ntxhais, tuaj no no. Me tub, kuv tus me ntxhais los. Ub, zaum no yog kiag kuv tus npau suav uas kuv ya nyob hauv los ob peb hnub no ntag yom. Koj mas raug kuv siab tshaj plaws li os. Ua li koj puas kam nyiam kuv na Paj Nag? Koj niam muab koj rau kuv lawm, hnub no ciaj los kuv neeg, tuag los kuv dab, kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob. Tsis tas li ntawd ib xyoos tom qab kuv yuav los tos koj wb mus nyob teb chaws Amelikas thiaj tau zoo noj zoo hnav thiaj loj rog li peb cov no hos. Los koj puas yuav ua tau li cov lus koj hais rau kuv mas? Ua tau kawg los mas, kuv cov lus kuv hais rau koj tseem me os. Tom ntej no kuv tseem muab kuv lub siab rau koj, koj thiab kuv wb yuav ua niam txiv nyob ib txhis os. Yog li ces niam, kuv coj nws wb rov qab mus so tom chaw so lawm na, es rau qhov tias nej teb chaws no los los nyuaj nyuaj thiab tsam cov tswv zej tswv zos lawv has lwj rau kuv thiab ces wb rov qab mus so tom ub lawm es hnub puav yog tias kuv yuav mus tim ub ces kuv mam xa nws los rau koj es kuv rov qab mus, tsam ib ntsis kuv los ntev ntev ces lawv ho muab kuv rho tawm hauj lwm. Ua li mas me tub ntse, yog li ntawd ces koj coj kuv tus me ntxhais mus no, hnub twg los no ces koj coj nws rov qab los. Ua li ntawd niam, kuv pw ib hmo tej yuav mus mam mus na. Ua li ntawd, ib yam li twb lig lig lawm thiab ces koj txhob xav li cas, lub hnub no twb yuav poob thiab ces wb pais yom, pais yom tus hlub yom. Me ntxhais, kav tsij mus tsuag ib ob hnub ces tub ntse yuav mus no neb ho rov qab los na. Ua zaum no mas yuav tau 5000 dollar nyiaj tiag niam. Ua niag tod cas zoo nkaus kuv niag me ntxhais na. Ua me ntxhais, koj los los? Los mas. Vauv ne? Niam, vim tim koj txoj kev ntshaw nyiaj vauv thiaj tsis los mas. Me ntxhais, es yog vauv neb ua li cas mas? Niam, vauv xyuas kuv. Me ntxhais, ntsiag, ntsiag, tim koj txiv wb ntag mas, ntsiag, ntsiag kiag, ntsiag kiag, ntsiag, ntsiag, ntsiag. Cas nyuaj siab li no. ntxhais los tseem ib plab me nyuam los thiab tau niag Hmoob ntawd 5000 dollar los tej txiv neej no tseem muab coj mus ntaus phaib tas thiab es yuav ua li cas los ua tsis tau tsev rau peb nyob li thiab es nyiaj twb tas thiab nyuaj siab luaj. Zoo no ces ntshe yuav tau mus sab laj rau txiv ntxawm lawm seb txiv ntxawm hais cas xwb lauj. Nyuaj siab, txiv ntxawm. Niag qwv txob no niag loj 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 tuav lub tshuaj khib tag lawm lub tawg tag li qwv txob no na, lub twg kom mej soj kom ntsus tuav cov tshuaj khib no tawg tag. Nrhiv niab xwb, tsis mob phem thiab los cas, muaj phab nyaj thiab los ntoo no. Txiv ntxawm. Koj tuaj niam hlob. Zaum los ntawm koj. Nyob tsev, niag qwv txob no loj loj, tuav lub tshuaj khib twg los tawg tag li, muab nws kho kom nws me me li xwb. Koj tuaj no muaj dab tsi os? Yog txiv ntxawm, nyuaj nyuaj siab li, yuav tuaj piav pem qhia koj na ha. Niam hlob, muaj dab tsi ces hais xwb mas. Txiv ntxawm, kuv tuaj no tsis muaj dab tsi tab sis kuv tuaj tham me ntsis lus qhia koj na, ib yam li nyob ntawm no koj hlob niag ntxhais niag vauv ntses muab coj lawm tau muaj plaub tsib hlis no, vauv tsis yuav, vauv khiav lawm, nws ho muaj ib plab niag me nyuam thiab, tuaj sab laj rau koj seb koj puas paub leej twg no nrhiav txiv rau yuav, tsam txaj txaj muag puas koob puas npe os. Niam hlob, neb tus ntxhais ntawd puas yog tus mus yuav txiv ib zaug los koj tsis pub yuav nws tus txiv na? Yog los mas, thaum ntawd yuav tau niag vauv pluag pluag es kuv yeej tsis nyiam li no, kuv kom rov qab los no mus yuav niag Hmoob Mes Kas, niag Hmoob khiav lawm os, niag niam loj los coj rov qab lawm, wb tus ntxhais thiaj li zoo ntawd, seb tsam no yuav ua cas lauj. Niam hlob na, kuv hais no rau koj na, tej tub tej ntxhais koj txhob muab luag ua li ntawd, luag twb sib qaws los ua lub neej lawm es cia luag ua lub neej, txawm muaj txawm pluag los xij peem cia lawv ua lawv lub neej mus. Ho koj muab ua li no ces tsam no ces zoo li no lawm leej twg thiaj yuav pab tau? Ua no mas, ua kuv dab laug lawv tshuav ib tug tub hu ua Lwm Poos no, yeej loj rog zoo nraug thiab, tab sis mas nws muaj ntsis tsis tshua txwm pua heev na, nws muaj ntsis ruam tsawv los yog na. Es yog tias neb kam no ces kuv mam li coj tus tub ntawd tuaj saib neb tus ntxhais seb ho nkawd puas yuav sib nyiam. Yog nkawd sib nyiam kuj cia nkawd sib yuav, kom teb chaws txhob hais neb. Tab sis mas yog yuav zaum no si, neb ua niam txhob ua txiv txhob ua li qub lawm lauj, yuav tsum cia tej tub tej ntxhais ua neej kom kawg paus kawg ntsis lauj. Hlob lauj, yog ntawd ces thov koj lauj, yav tag los wb tau ua txhaum lawm hlob, thov es yav no tod ces wb mam txhob ua ntawd rau tej tub tej ntxhais lawm es koj pab mus hais tus me tub Lwm Poos ntawd tuaj yuav kuv tus me ntxhais tsam ces peb puas koob puas npe na. Ua li ntawd mas tsis ua cas na, kuv mam li mus pab. Tsuav yog nej cov laus nkag siab li ntawd xwb, txhob ua li ntawd ntxiv xwb mas. Ua tsaug, ua tsaug na, li ntawd kuv txawm muaj txawm pluag los luag yeej muaj siab muaj ntsws ib yam os, txhob ua li ntawd rau tej tub tej ntxhais lawm. Ua ntawd kuv mus tsev na. Ua li mus koj tuaj. Niam hlob ntawd tsab tsab ntse li, thaum tau tus vauv zoo mas tsis yuav twj ywm, nws muab ntxhais nrauj kiag rov qab los yuav Hmoob Mes Kas thiaj tau 5000 dollar. Txog thaum kawg hlob ho coj mus muab ua si puas tab pawv tab, tsis tau 1000 ib kib tej los yuav noj. Qhuav nplaig tsam no ua cas ua tsis tau li lawm. Kav liam, yus kwv yus tij lawm, pab thiab tsam ib pliag teb chaws ho yuav hais yus thiab, yus yog tus ntse. Cov niag ntawd, Nyab Laj no mas txawv tiag tiag. Tus, ib, ob, peb, plaub, ub, tau 20 xyoo, tau kawm. Tab sis kuv Tus neeg kawg lawm. Maub hais npab npus nab saud muaj tab cib deb cib muaj khoob koj tiag, bộ đội không chốt đi đâu đi được, kinh khâu cắt mà khứa ne. Yuav mus nais khu qhia ntawv Nyab Laj vim hais tias tam sim no na pem Nplog no mas tib co niag ruam li ruam tsis paub ntawv li. Lawv tuaj hauv Nplog kawm ntawm kuv, lawv rov qab mus kawm nram peb lub teb chaws Nyab Laj, thaum peb tsis xav nyob mas muaj tas đau được không hả? Pheej no tias pem Nplog no pheej mus kawm ntawv rau Nyab Laj, peb nyob nrad peb twb tsis xav kawm, kuv kawm txog hoob rau kuv paub tag tag. Mus nrov kab ntswv no mas yog noj nqaij aub ntxuag qhiav, mus nrog kab ntsaub no mas noj nqaij aub ntxuag mob. Ib nrog ib ntaub. Ub, kuv muaj nais khu os. Kuv muaj nais khu os. Kuv muaj nais khu os. Kuv muaj nais khu. Muaj ib tug poj niam Hmoob Mes Kas na, es tam sim no nws muaj ib plab me nyuam no, twb muaj ib plab me nyuam lawm. Koj puas nyiam? Nyiam kuv coj koj mus yuav me. Kuv twb mus nais khu a. Yuav poj niam, tsis ua nais khu thiab koj. Kuv mus nais khu. Qhev xwb, yuav poj niam los puag pw sov li sov na. Puag pw sov li sov. Zoo nkauj li zoo nkauj. Kuv xav mus nais khu kom kuv zoo nkauj. Kav tsij mus xyuas poj niam. Kuv laib nyiaj tiag, kuv pom nyiaj tuaj no kuv thiaj los muab kuv cov lus Nyab Laj rov qab twm muam duab kab nrws na, koj txhob xav cas. Tus no na, qhav tshaj. Tej teb chaws tej teb yom. Tuaj los. Dab laug, koj tus poj niam Hmoob Mes Kas tus no. Tus no zoo nkauj mus no. Zoo niag txawv txawv, kuv mus kawm ntawv. Kuv mus kawm ntawv kuv mus kawm kuv maim. Tus no koj ntoo loj no loj, zoo tshaj na. Es niam hlob hais cas na, yuav koj puas cia tus ntxhais no yuav kuv tus tub no mas? Yog nws nyiam ces muab rau mas. Ua li os, ces wb coj mus lawm ntawd na. Koj ua txiv ntxawm koj pom zoo thiab ces muab rau mas. Kuv tus tub no tub zoo os. Kuv tus tub no. Txiv ntxawm, yog ntawd ces kav tsij, kuv kam kawg. Ces wb coj mus lawm na. Me ntxhais, koj yuav kuv ob hnub mam tuaj tua ib tug npua rau niam thiab txiv noj na. Me ntxhais, kav tsij mus kiag mloog mloog lus na. Wb tsis tuaj fij xov li os, wb tuaj noj tshoob xwb. Ntawd na, txiv ntxawm mus niaj los na. Me ntxhais mus ho tuaj.